Hello everyone, rimchaksoa sakantikon angni channel-ona. Aro anga da·o, da·al A·chikchi golpogen, maina gimin angni bang·bea ripengrangan angko A·chikchi vlog tarina aganengachim, uni gimin anga da·alde A·chikchi vlog tarigen. Dakeming anga da·al na·songna chingni songko on·tisa mesokna sikenga. Chingni songni biaprangko on·tisa mesokgen. Maina mainakja. Na·song niangpabo video-ko bon·e. Aro hai dako. Anga na·songna song gimikkode mesokatna man·jawa, indiba anga jeko mesokatna man·a, na·songna anga mesokatgenmo. Dakeming iade chingni songni LP school ong·a, ge·sa LP school ong·a. Ge·gni ge·gittamrang donga songo, indiba iade ge·sagipa ong·a. Dakeming school-rang sochipile dongengaha, da·ode school-rang ong·jaenga, school-rangba ka·jaenga, uni gimin. Chingni songni silako na·song nikatna man·enga. Baita sila chingni song aro chingni song bilongen refreshing-ba ong·a aro dongnaba rotoa. Uni gimin na·song chance man·ode basakoba rone re·babo chingni songona. Aro ia chingni songni cha dokan ong·a. Dakeming chingni songo ge·gittam cha dokan donga aro ge·sa galamal dokan donga. Dakeming ia A·simgittim village-de Puksora song agrepile dal·dugani gimin divide ka·a, uni gimin A·simgittim ine donaha ia biapko aro gipin biaprangko dingtang dake donaha. Wah, man·a ba? Man·a ba? De ong·jok. De. De. Abongka, labo gisik kuli. Abang juice ra·gipani. Acha. Nangkon chiko anga doki. Oh, dokjane. Mama dokjawa. Hello, ya. Lutu. Ma. Lutu kali aro mobile khaero, ha? Oh. Hey, oh, kerom. Namin chiri. Kerom, kerom. ইয়া করো, তুমি এ বছর তো আমরারে দেখবা লাগবো। Sunday-rango. Robibalo aratana kerom kal·tokenga manderang. Abang janang keberang. Ka·ja, delete anga. Ha? Sal bea arata, uni gimin kerom kal·e dongenga. Master to na? Okay. Angni di juice-ko. Ma. Paskoni ba dokani. Chinga da·o juice ra·enga. Mari gimin sal ring·a bilongen uni gimin chinga. Betok ran biha. Chalo, chalo. Ian mang Ajay Devgn, ia Mowgli film-ni Ajay Devgn. Ajay Devgn-rang iangaha da·o. Aro ian chingni songni dispensary ong·a. Sal bilongen ding·bea. Bilongen ding·bea sal. Ja·a sokmanjaoba cycle dal·ako sala dakaia bi·sarangba. Iako chinga gapminga. Ma·sija mai minga bite. Chonmitingode iako chinga cha·na gong·beachim. Iako dokpretemina ja·mande ini bitchilko cha·engamo. Bitchilko ia sapa ka·emina cha·enga. Gapminga, indiba anga ma·sija mai minga iako exactly. Hai. Chingni songni tower. Indiba pangnande ia songode network man·ja, Baskubalrangde network-an sichipaia. Bilongen man·dikbea network sichiparo chinga ianona o·china iangi net jakkalangengamo. Aro aba maiko agangen net-ba name man·ja, uchiba. Indiba da·alde net donga, net jensalo net donga, unode bilongen net nama fast ong·a, indiba jensalo net dongja, unode bilongen man·dikbea chingna, unigimin chinga bilongen man·dikbeenga. Aro iako sawi minga chingni songode. Gipin songo mai minga ma·sija angba ukode. Iaba gue dakemina raka, gue dake raka. Aro da·ode iani season ong·enga. Iako manderang akemingna burungniko sandimingna palenga. Aro kg 1-ko gong 10 ine aganenga. Angba namede ma·sijamo. Skangode ia nokon ganarangko dokachim. Ia songni me·chikmarang aro gipin songni me·chikmarang re·bae ia noko gana dokachim. Hello, matchu. Ian Anganwadi ong·a. Keming Anganwadi sepak ua tamande ua Aadhaar card tarigipa nok. Da·alde gimikan chiptoka, maini gimin da·alde Sunday ong·ani gimin chiptokamo. Ian Aadhaar card tarigipa nok ong·a ian. Aro uaba skul ge·sa ong·achim. Indiba da·ode ianode skul ka·jaha dake minghuchi shift ka·skahamo. Degimina iade uan rubber field. Aganode football kal·gipa field. Bang·e dal·ja. Indiba kal·enga ino. Penterang bi·sarang. Ian Potkro re·anggipa rama. Aro uchiba Lower Poksro donga. Lower Poksro anga mesokatjaha, mesokatjawaha. Maini gimin uchi angade bilongen neng·nikenga. Ian jawajokmo jide. Baskoba chance ong·ade mesokatgen. Degiming ian chingni network area. Aganode network spot. Jensalo songo net dongja, unode chinga iano re·baemina net jakkalengamo. Aro ia skul nok, ge·sa skul nok chingsongni. Degiming ianon net man·amo. Ia net man·gipa area. Net dongja somoi chinga ianon ia skul nok, degiming aro net dongja chinga ianon re·bae net kal·amo, net jakkala. Indiba da·ode songo net man·enga, unigimin namenga, jajrengani dongja. Indiba jensalo net dongja songo, unode chinga ianona re·bae net jakkala nangengamo. Chel·aoniba, jeoniba re·ba nangenon. Hei. Aro ia Upper Poksroni gilja nok ong·a. Skangode chingaba gimik song apsan Poksroni mande gimikan iano re·bachim gilja, indiba da·ode song divide ong·aha. Skangode ia giljaon chinga apsan re·achim Poksroni songni gimik mande re·achim apsan iano, indiba da·ode song agrepile dal·dugani gimin chinga chingni songko divide ka·aha. Upper Poksra, Lower Poksra, A·singbitim aro Makbilkol dakeming. Dakeming da·ode an·tangtangni biapo gilja nok dongtoka gimikan an·tangtangni. Indiba skangode song divide ka·na skangde chinga ianon gilja re·achim gimik songni, I mean, Poksra songni manderang. Aro ua a·palon mesok, aro ua a·palon skang mirang cha·achim chinga. Christmas-ni uenodemo. Indiba da·ode maiko agangen. Anga tango A·singbitimni gilja nokko mesokatgen. Indiba da·ode anga kam nangachienga, uni gimin anga na·songna tango mesokatgen nokmo. Hai. Reels video tariengana bisongde. Da·oni bi·sarangko maiko agangen. Dakpile chona bilsionin reels video tarisma dakaia. Aro ia nononiba YouTube channel donga. Ianiba donga, biara Korean fan, uni gimin biara. Dakeming biara Korean-ni gimin celebrity-ni gimin upload ka·a dakaia. An·tangni gimin an·tangni personal video-kode upload ka·jamo. Uni gimin bini channel-koba anga description-o on·atgen, na·song subscribe ka·na man·gen. Namnika ong·ode? De, hai. Dakode. Ode mi ge·ani season. Bilongen silbea. Wow, silamo ripengrang. Very, very beautiful. Sal ding·a, indiba balwa bilongen. Sukli balenga, uni gimin mamung jama. Aro iaba ge·sa cha dokan ong·a. Ma? Awe? Aro ian chingni giljani digi ong·a, jekon aganode giljani gita digi kitgipa. Dakemung iano na·tok dal·a dal·a donga, indiba da·ode dal·a dal·a na·tokko nikajaenga. Chi ning·ao ong·gen na·tok dal·arangde. Dakemung ianon fishing competition-rangba ong·ronga. Aro je tangkakon fishing competition-oniko man·gipa ukode chinga, I mean, giljaono jakkala, ua giljani manderang, giljani dilgiparang. Aro ian A·simgitimni gilja ong·a. Chonbea indiba nang·e gisikchi Isolko olakkiasa pangchaka. Gilja chonoba dal·oba mo. Aro ia chingni songni, aro ia A·simgitimni robol field, football field. Dakemung skangode uanon, aro chinga Christmas New Year-ode inon mi cha·enga. Jinma, apsan, dakemung ua ian. Skangode uanon gilja nokba ong·achim indiba da·ode gilja nokko shift ka·aha. Dakemung ian chingni songni robol field mo. Dakemung song uchirangba nok donga, uchirangba nok donga, indiba uchide re·angjabaha. Awe. Awe. Bilongen neng·beaha ripengrang aro anga bilongen neng·aha sal ding·ani gimin. Dakemung na·song angni video-ko namnika ong·ode aro angni hard work ka·anina na·song please subscribe ka·pabo, saobarang subscribe ka·kuja ong·ode mo. Dakpile sal ding·ao re·eming anga na·songna mesokatna gita vlog ka·enga, joton ka·enga, nambatatna anga joton ka·enga, indiba anga da·osa chona YouTuber mo, uni gimin anga bang·e changkuja video-rang ka·na aro indiba anga try ka·enga, na·song angko support ka·pabo. Namnika ong·ode aro angni neng·bee sal ding·ao roeming na·songna vlog ka·e on·anina na·song tangna ka·sapae subscribe ka·pabo, like ka·pabo aro share ka·atbo saobarang ka·atna skode, saobarang chingni songko nina skode mo. Dakemung adita sanjok dal·nade. Bilongen mitela, sakantikon mitela donaigenok mo.